Hwnkhe bai absonok bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hwnkhe bai absonok thumbnail tai title nugwino kaham khe sai mankha ba kaham khe bujui mankha tini video bo phaino. Hwnkhe bai absong tini video wngkha belai kheno haino hai uanama singcha ba kirima singcha. Haino hai dadak sidak mapli kasa phaikha social media o. Hwnkhe bai absonok tini video no kisa nok puila ni paithak jora twi kaham khe nai tongdi, tamoni hwnle bai absong tini video wngkha belai kheno uanama singcha ba kirima singcha haino hai mokol baithang ba khuk baithang mapli kasa phaikha. Hwnkhe bai absong phaidi chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini video no chengna bak thanglainai. Hwnkhe bai absonok tini no video no kisa puila ni paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Phaidi hwnkhe bai absong chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini video no chengna bak thanglai phainai. Hwnkhe bai absong tini video wngkha belai kheno uanama singcha bai kirima singcha, tamoni hwnle bai absong haino hai chini Tiprajwk bwrwi khoroknwi haino hai belai kheno bwrwi bai bwrwi belai kheno kharwi thanglaikha, tamoni hwnle bai absong haino hai chini Tiprajwk bwrwi bai bwrwi haino hai hamjaklaiwi belai kheno hor kuthugo kharwi thanglaikha. Hwnkhe bai absong belai kheno haino hai dadak sidak mapli kasa phaikha social media o. Hwnkhe bai absong obo hai mapli no nugwi belai kheno haino hai chini dophani borok rok belai kheno lachimung mano, tamoni hwnle bai absong obo hai khe haino hai bwrwi borok bai bwrwi borok kharlaimani bagwi. Phaidi hwnkhe bai absong chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o mapli no chwng kisa kaham khe naina laina. Hwnkhe bai absong kisa kaham khe nai tongdi, tamoni hwnle bai absong bo mapli bisingtwi no buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Phaidi bai absong chwng bisi kok sayawi haino hai chwng bongni o mapli no kisa kaham khe naina laina tei bini ma baba songni khuktwi bo chwng kisa kaham khe khnaina laina. Takhuk tei bukhuk sa, ani bwsa Ponjopati. O tlangnai hwnkhe Yaluk Jamatia. Killa ni, Killa Makhuk parani bwrwi. Bo ani bwsano dormon takhuk takhuk hinwi se. Bo khawinai borok, bo baira tongtwtwi se. Mobile number manlaikha borok, test khailai te khai ko. Mobile thunglai te thunglai te bono oro number phaikha, wrong number. O wrong number bai kok salai te salai te se nwng boro tong baira o. Hai wnglai te wnglai te se. Kwkwi hinwi renglai te renglai te se bo. Wngkha nogo phaikha bo oboni pore o. Nogo phainai kwkwi ang nini nogo phainai hwnkhe phaidi. Hai hinwi na twlangwi se naidi abo bo ani nogo phaiya. Twlangwi thangpaikha kathila jora phainai se. Kwkwino call khlainai Ponchopati no call khlainai twlangwi thangpaikha. Chwng nogo kwrwi siya. Chwngba biyang thangkha, biyang thangkha hinwi rutuklaikha. Olole bubaswi hinba i number o se bo kok samani ang khwnao, call khlainai grana hinwi mala. Call khlai mala ang Killa o sokpaikha swba bai hwnkhe abo Gift bai hai hinwi sao. Boni bumung Gift bo wngmano, Yaluk Jamatia bo hinmano, tei mungsa hwnkhe chwng pokha twmabo hinwi Basanti re hin twmabo hinwi rengo borokni para o. Abo se hai khe twlangwi nai se ang hwnkha tophano se. O Gift, Yaluk, twir phaidi, hai tang lai di ma, nini kubui twlangmani no, nokha salbrwi salba wngwi thangkha, ang yang bupha bai hinjago, sajago, boni dara bai bo ka hinjago, para mungsani borok bai bo hinjago hinwi ang aswk samani se bo, kudukma khe tonikha, tongmani pore bo, do phaio ama, phaio hinwi nai hinte hinte twir phaikha, twir phai bo, nini nwng nogo thani hinwi na ang rang rok sirwi bono nogo rogo rohoro. Abo se lama o de thangwi se bo nogo thayawi se teibo call khlai lai se ani bwsano horni 9:05 o khogwi twlang bukha nogo horsa muthungwi nai. Aboni khe ang thangwi boni ama baba bai malaikha. Chwng Sukubar ni thangkha teibo tongwi nai. Bo twlangmani loge loge no chwng thangkha. Thangwi nai malaikha. Abo se buma bupha bai chwng malaimani, guardian no swngmani, bo twma chwrai, bo bwrwi twtwi, kaisani life no nosto khlaina nai. Ani bwsa bo kukui kukui hinkla ang kukui hinwi manikha. Bo ang bono ama ama hinwi teibo se bo sikambuk rok kholwi rok twlangwi thango, chawi nungwi se. Ang bono haiklai rok se tono. Abo se bo ani bwsano tini life ses khlaina nai. Abo twma bwrwi ang boni buma buphano swngkha. Boni buma bupha hinwi sao, ani bwsa swkang bai khe buini bwsano ma abo masa abo borok poriwi sakamon. Seven no porimani. Six, seven no hoite college complete khlai rwkha po a bwrwino. BA pass khlai rwo. College complete, college complete khlai rwui nai, ako a bwrwi tei masa chwla bai kaijagwi thangkha, bo bai tongliya, bo college complete wngkha khe no. Abo se tei masa no tukha pho, bo biya rok khlai te pho, bo bai Matarbari o biya rok khlai te kha pho, saka rok, sindur rok silai kha pho, haikhe nai borok baira rogo se, sa rw lai twiwi se borok biya haikhe khlai nai, tongphai te kha pho, mas 2 mas, 3 mas haikhe ton kha pho a bwrwi no bo. Olo khe a bwrwi bo, bo tongte tongte khe kharwi thangwi paikha. Akwlai bo bujakha, tokjakha, abo hai wngya hinjaknai jaga se. Teibo boso se khonsa labya, teibo hai wngkha, hai ni boni ama babu chwngno sai khna rwkha hwnkhe. Je nungnai rok, ama babu, takhuk bukhuk, bai bon jotono boni bumung Ponchopoti, bwrwini, Tripura, obo tei masa bwrwini bumung khe Yaluk Jamatia hinwi rengo, borokno kisa jaga no Takhukrok norok thani koi jao. Kisa norok romwi narwk jabaidi. Norok thani onorot ani para hwnkhe Uttor Tholibari. Hwnkhe nini mung tamo wngkha sagradi swkang? Ani bumung Nitya Mohan Tripura. Nitya Mohan Tripura. Kami? Uttor Tholibari. Uttor Tholaibari. Tholibari, Tholibari. Uttor Tholibari. Omo Tejdanpur constituency ni bising da kwlai nongni mo? Abono kwlaio. Donpur ni bisingo kwlaio. Thana hwnkhe? O, Kathalia. Kathalia na? Tangmani, tangmani? Abo hwnkhe nai, oi to 10-15 din hai wngkha, first hwnkhe tamo o chwrai rok kisa guri laikha sikada. Hwnkhe do borok bo Kalasmi ba guri lai tong, guri lai hinwi tor rwkha, hwnkhe pore khlai chwng thangkha, thango prai sapta kaisa pore sok pailiya hwnkhe chwng thangkha. Acha, puila bo nokni ongkhorwi paikha nini bwsajwk? Abo khe beraina thangmani. Samni ro beraina thangmani bo? Abo khe uko Yalung Jamatia ni aro. Yaluk Jamatia. Yaluk Jamatia ni kami bo jaga? Yaluk Jamatia ni kami hwnkhe Makhukpara. Makhukpara, Makhukpara omo biyang digi wngkha? Killa, Killa. Killa. Killa o na. Acha, hwnkhe puila boni nogo beraikha nini bwsajwk, friends hisabwi mane bayap hisabwi ta na? O. Hwnkhe tabuk actually patimung le tamo wngkha tabuk? Tabuk hwnkhe chwng aphuru thangwi jokhon boroni guardian bai malailai salailai khe dormoni abari khalainai hinwi khe do kharokha khe pore chwngno sairok twi rwphainai khe twi rwphaikha do. O, bwswkni hati barsa ba sapta kaisani yagulo ta twi rwphaikha. Bisubar o twi rwphainai hinwi sakha, bisubar ni pore khe sonibar ni no borok phailaikha. Sonibar ni no phailaikha hwnkhe abo phainai a nogo horsa thukha do. Horsa twinai o Dokhin Tolibari abo bibi tongo, aro masa bukrani bwsajwk. Aro thangwi thukha, thwinai tei nino phainai a dino khlai bagan din. Abo hwnkhe roibar ni horo khe teibo prai 9ta paso khe kharkha bo. Miya thangnai roibar o? Aboni swkang se. Omo se swkang no? Miya bo kaisa roibar, omo se swkang, mane nokni ongkhormani kwmamani bo dino khogwi tlang phai o Yaluk Jamatia. Hwnkhe, o. Hello. Bo dino bono tlang phai. Prothom wngkha borok Brihaspatibar o bo nokni bui thangkha ta nokhorwi. O lai thangjak Brihaspatibar o? Brihaspatibar o. Hor paso nokhor nokni. Kono di chum twlang ya aphuru khai haino bo saichung sak bo baithang nijino nokhorwi thangkha. Thamani khe bo thubaijak. Hwnkhe boroni dino thangwi nai borokni aro thangwi borokni parani Chaudhary Karbari rok hinwi sawi akonwi nai Chaudhary to saliya janai liya. Boni babu song akosong samani je kok rok chwng pura recording rok khaina rok paijak si. Chini aro video clip paio. Je mobile malik abo chini bini bwsajla, bo kisa hachalo tongo, chwng bai bisi chaliya, emne khe phone rok maya wngwi nai, to contact khaimani rok bono. Do, do, omo se ani swngmung khe omo se bono, mane norok tamo khe sai mankha je bono khogwi tlang thangkha. Borok to bwrwi bai bwrwi swngna bele na, Yaluk Jamatia bai Panchabati Tripura to. O Panchabati hinkhe nini tamo kwlai? Ani kakani bwsajwk. Nini kakani bwsajwk na? Hwnkhe borok tabuk bo jaga thangkha norok sai de man? Emne khe chwng actually saimanya exactly kuno chini oro report kwrwi, tobe khe jesuk jak khnamano borok parani borok Bangalore thanani sa phao. Bo Bangalore thana hinwi, mane norok tamo uansukha borok bwrwi bai bwrwi hamjak lai no bono khogwi tlang thangkha kharwi horo. Ahai da uansuk? Ang khe to uansukma tamo tei uansukya. Bo jehetu bwrwi bai bwrwi hinkhe bo tamo khe hamjagwi khogwi khalainai ba. Hwnkhe obo kuno karone bwrwi bwsa ba, chini yang to bwrwi bwsa no bono ba bwrwi phano bwrwi yamo chwla hai khe se tongo hwnkhe khwnai thumta thumta ba hai khe se rajak, half pant kanwi genji kaisa chumui rok. Hwnkhe jodi bwrwi bai bwrwi no hwnkha khe tabuk chwng nugwi mano tamoni jugo chwla bai chwla kaijago, bwrwi bai bwrwi kaijago. Amo hai da hwnwi uansuk tamo khe omo se swkang je Panchabati ni boni ma saka khogwi tlango hwnwi hamjak laimani bisingo no hwnwi ta. Abogwino ani swngmung norokni phasingo omo hai da. Khogwi twlangmani abo. Beraina thamani se. Ang pore hai khe bwkha haplai thanglaikha, hamjaklai hinwi salai ta. Mane beraina twlangmani se, bwkha habwi thanglaikha ta. Chini chwrai, chini borokno chwng kiphilwi mana muchung ta. Hwnkhe no, nwng thajing swkang saka, omo se swkango beraina twlanglai bongni kamini borok tei boni ma phapha bai salaiwi taisi nogo tubumani hwnwi saka. Mane aphuru khe tangwi norok bongni kamini borok bai salaiwi tubunani nangkha, amo kisa sadi. Abo nokni nokhorwi thangmani chwng thangkha, Brihaspatibar thangmani, borokni nogo thangmani, hwnkhe boni bupha sao, age bo omo hai khe bo kwbangma bwrwi bwsano twini nogo omo hai khe tonjak phuru hinwi sao. Actually, a bwrwi no norok bomo hai nuk. O jetu twlangnai no ta, tamo khe boni mung Yalwk Jamatia de hinkhe mo? Bono, bomo hai nuk norok, bo bomo hai khe tong? Chwla hai khe tongo. Chwla hai khe tongo. Bo Tripura o de tong na baire o, Tripura ni baire o? Bo to, bono to kila nok emne, Makhukpara, Tampara. Hwnkhe tongmani khe monoi Bengaluru o tongo na thang himung bo aro prai 8 te 9 bosor tongkha hinwi sao. Hwnkhe borok bahai khe puila malai laikha? A bwrwi bai, Ponchaboti. Mobile twi ta, mobile thunglai tani Facebook friend rok wngkhna amo hai rok ta. Hwnkhe norok tabuk tamo uansuk? Borokni khoroknwi no tamo uansuk? Chwng khe naio, bo uansukmani bolte tei tamo wngwi sajinai miya phuru ni horni theka jebabe borno rwtugwi chwng to maya wngwi tongo tak phano. Bo hai chwng chini borokno kiphilwi mana muchung ta. Oh, mane norok thana rogo FIR da khlaikha? Thana to chwng first register GD khlaikha. Bo thana o? Chini obo to Sonamura division Kathalia PS. Kathalia PS o khlaikha na? Kanchanpur PS. Hwnkhe norok bini friend circle tei bongni kami rogo taisa rutugwi naikha, bongni kami rogo to de tong? Borok kamio thangjak thangmani aro kuno khobor tobor ma buya. Bupha bo niji call khlai sao. Oh, oh. Sokpaiya. Bupha bo boni against no tongo. Bwrwini against no? Hwnkhe norok je thajing saka, beraite beraite kha hablai thanglai khna. Mane o buini khwnatwi, omo hai Tripura hasteo puila ya, kwbang kokno wngjak. Amo hai rok da uansuk norok? Jate amo hai da uansuk? Wngkhna ta, amtwi rok no uansuk tongkha ta. Amtwi no uansuk na. Hwnkhe bo to chwla khe tongo. Bwrwi no hor rogo se, mane miya da kwma na bo dino kwma? Miya waisa aboni swkang Brihaspatibar o salsa hor 9ta somoi thango, hwnkhe miya phuru hor tei bahai 12ta 36 thango. Horni 12ta 36 o se? Horni. Horni 12ta rogo bai khe thang man amo. Bo bwrwi sikli ba. Acha, nono ang taisa detail sapino, o je bwrwi twlangjaknaini bumung Ponchaboti Tripura. Na, hwnkhe boni umor bwswk no? Boni umor tabuk 19. 19? Bo bwswko pori tongmani? Matric pass khlaijak English medium ni. Oh, tabuk bo running student da na pora bathakjak? Pora tabuk apatoto stop ta. 2 bosor gap rwi tongkha ta. Acha, jodi sino bono kebo nugwi tongkha ba Tripura o, Ponchaboti Tripura bai tak Dongor TV nai to bui nuknai. Ponchaboti Tripura bai Yalwk Jamatia no bui nugwi tongkha, hwnkhe norok lukurokno tam kok kwcharmung tongnai? Ba Bangalore haste rogo thangwi sogwi kha hwnkhe ta kharlaiwi borok tam kok kwcharmung tongnai? Chini kwchar masung tongnai, chini borokno chwng jesa khe phano chini yago handover khlainani ba manani muchung ta chwng norok thani request khlaio. Mane lukurok nugwi tongkha borokno romwi tonigradi, tarpore nokno contact khaimani yagulo norok thangwi nahapnai ta hai diba na? Omo haino bole na kok kwcharmung? Boni dada bo tongo Bangalore o masa. Oh, boni apon dada. Acha, acha. Chini Ponchaboti ni boni dada, apon dada tongo masa. Bo Bangalore ni tongo. Okay, hwnkhe do, hambai.